Atongeria mwanya mwanya baria bakinyite mamburene ja gucokia nkatho ja Ambassador Julius Mbijiwe baugite bakagwata thirikari mbaru mwanka muthia. Bakiaria kinya ni bethirite bakionania kugwata mbaru thirikari iria irio kagitene gaka, iria nkuruki bethirite bakiuria Amiru bethire bakimigwata mbaru na nkuruki kinya bethirwa bagitaririria mantu mwanya mwanya, aria ngavana Mutuma akioneka kumeneria baria bakuregana na Rais Ruto na kinya kuuga ni kagita ka Amiru gukenera ngugi iria bethiritwe bakiritirwa, na mono mono kwithirwa bari na Ambassador CS Mugaa, amwe na kinya we kwithirwa akiuga bagakaria mwanka muthia giti giki kia munini wa rais niwe Professor Kithure Kindiki. Mutugi Kare ni agutwambiria na rugono ruu. Muthenya jwa narua atongeria mwanya ba gisiasa, ba kanisa na mwingi jwa mwanganthi wamwe na achore ba Ambassador Daktari Julius Mbijiwe ni bothurene kienine kia Charia Primary kiri kiatho kiawe kia gucokia nkatho. I have a lot, we have a lot collectively to be able to ensure to build the two countries in their diplomacy. I'm ready and willing, and I believe that I will not let down my people, I will not let down Kenya, I will not let down Meru, I will also not let down my family. Na bakiaria atongeria baba bonania nkatho cia mwanya ki Rais William Ruto ni kwa Daktari Julius Mbijiwe kanya kwa mumbaruthi Vatican City, na bakiuga bo ni bakugwata mbaru thirikari iu amwe na DP Kithure Kindiki, ni untu nio bakuuga ni kuguna Mumiru na mirandi ya witi na mbere. Tunamshukuru Mheshimiwa William Samoei Ruto pamoja na deputy wake Kithure Kindiki sababu ya kutupatia kijana mmoja wa hapa Meru kutuwakilisha kule nje. Na twakinya igita rira tumwire ibwea in a way, aturikane bo aturikane ntura ii, atunenkere ambassador yetu atwambie, biwe wiwi. Na inya iu yonthe twei ni Ruto. O uu utaarite Mbijiwe, akamwethia mbio, akamwethia ambassador. Tukarie Kindiki, twamukaria kana tutimukaria? Twamukaria. Kana burienda twitae na ara kungi bakunulungana, bete kuthoa. Ambassador tukarega kwithira ati twikiri President William Ruto, twita uu? Ikonekana? Airstrip ya Kagoma ikonekana? Mini city yetu wakaa Mariena University ikonekana? Ngai ari mbere, turenda Imenti Central iyi, ura Ambassador Doctor Muthaura atwire ena riitwa rinene, nirio tukurombera Doctor Julio kwambiriria narua. Maendeleo ndio tunataka kama Wameru. Tumekataa kelele, tumekataa kugawanywa, tumekataa empty rhetorics, tunataka development and progress. Wakati ule tumepata mtoto wetu Kithure Kindiki kama naibu wa rais, tunaambiwa one term. Aibu. Si tuko two term. Muthiene, mubunge wa North Imenti Rahim Daudi ethira akithukira mubunge wa Central Imenti Kirima Nguchine, uria uturi kiathone giki, akiuga ngugi iria akuthithia thaa iji ni kugura kura kuma North Imenti akiretaga kwawe. Wewe ni sitting MP na utambui mtu kama ambassador mwenyewe ya Vatican ako hapa kwako na unawacha. Alafu kazi ile unaenda kufanya ni kuenda kununua kura kutoka North Imenti ulete hapa, ndio sasa ati uchaguliwe. Sasa umekosa watu wa kukuchagua hapa, unakuja mpaka North Imenti kutafuta watu wa kukuchagua. Hiyo ni aibu sana. Nkiripotera ndeto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.